Dobro obavljeno, Jessica. Ne zahvaljuj meni, zahvali Lukasu. Wow! A tko vam čuva leđa? Ovoga puta nećete pobjeći. Vratit ćemo se. Kunemo se na oči života. Moja energija Gorma! Pa, čemu panika? Mala lasica je ovdje. Paula Pinkney? Pa zašto je nisi otvorio? Kuća je tvoja. Ti je se riješi.